Ekendeeza oba erwanisa okufumbiza abaana abato. Emirundi mingi Kitata atwire narugayo narabura abakozi ba gavumenti ahabw'okubura kwija aha mirimo kukora obwe harimu nk'abashaho, abashomesa hamwe n'abandi bakozi Ahikize n'okugira ngu naabashomesa emitendera ei barikurabamu baaza kubingwa omukozi wa gavumenti. Nasabye ekibonerezo ekisooka akyusibwe ave ekyazanga tumutwareko ewalala. Obu abari omu kanso y'erizooba y'okushomerwa bajeti y'omwaka, Kitata yarugayo yayetomboitura abashaho ba gavumenti omu disiturikiti ya Lwengo kandi yaagira ngu yaaherize kukora engyendererwaho n'obukwakurizo oburamuyambe kubabinga omu disiturikiti egi. Ripoota y'omusawo e Kyazanga yaggulawo akalwaliro ke kali Kyazanga so twamuwa omulimu mu gavumenti naye yagguddewo akalwaliro ke kati akompitinga n'eddwaliro mwakola ku baani abalina okubeera ne bakasitoma abangi. Kitata yayongyera yaagira ngu okujogana nikyo kirugiireho abakozi ba gavumenti omu disiturikiti egi okukora ebi barikwenda kandi ogu yaabahabura ngu atakababingire beebingye. Nasabye ekibonerezo ekisooka akyusibwe ave e Kyazanga tumutwareko ewalala tulabe oba naye anagulayo branch eyokubiri naye nagenze okukizuula nti ate waliwo abasawo abalala babiri e Kyazanga balina obulwaliro bwebakolamu. Eryo liba jjoogo. Bakuru b'amagomborora omu disiturikiti ya Lwengo baarugayo baayoreka ebizibu ebi barikurabamu. Olubuka erw'amanyonyi oluguudo olwo twalaajana okumala ebbanga lyonna era nebaza ne yinginiya omulimu gweyatukolera era ssebo tukusaba kaapu enguudo ezo mu matawuni muli trading center enguudo ezo bazitaddeko malamu mungi era abantu badduka sipiidi nki nyingi tusabayo batekewo humps kubanga bano bano okuteekamu humps bamanyi bajja kubasiba. Mu disitulikiti yonna eggombolola ekkulu ng'obaze Town Councils nnya n'amagombolola mukaaga, Lwengo Town Council yokka y'etalina wadde kalwaliro ke bayita Health Center. Olw'obulumi bw'abantu baffe bwe balina ne bwe balituwa ffe tujja kukolera ebweru mu containers ne town clerk wange aliwa n'eddwaliro wakiri ligire nga litandikidde mu bizimbe naye tuli bubi. Gavumenti pulojekiti zitambula. Katonda mukulu abantu abafunanga nditeegeddwa miliyoni 94 nga tuna 17 abafunanga naniweegi miliyoni 27 tuna 12 tukole ki? Omu mwaka gw'eby'esente ogu baaba barimu eriizooba, baayoreka ngu bashemereire kuba nibataho okukora nk'aha maizi, enguuto mbi, okubura kw'amashanyarazi, Ebyombeko by'omu mashomero kuba omu mbeera mbi hamwe n'ebindi. Amasomero emarongo tetwafuna facility wadde nemu kubigezo ekyomusanvu ate abasomesa buli akoowa era bamusindika malongo chairman nsaba buyambi one Kyazanga Town Council tulina omusolo naye ate ebintu byetujjamu omusolo ebingi gavumenti ng'ogyeko okutujjako obusente bwaffe nebutwala e Kampala naye bataddeko n'okutujjako omusolo ogumu. Ebi byona byahandiikwa kandi hati amaisho baaguma bagategyereize disiturikiti ya Lwengo oku yaakubaasa kubita omu nkora.